Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kumpando maswera bwanji. Okondedwa, ine ngati nzika ya Malawi, komanso ngati monga amene ndimalankhula nthawi zonse kuti die hard wa Malawi Congress Party. Ana amene tidayamwa zatambala wakuda. Ineyo mene zinthu zoyendera zundipweteka kwambiri mu mtima mwanga. Kuti koda zathu kubomako mkuti zikhala bwanji, zinthuzi ziyenda bwanji, zikuoneka kuti tatayirira kwambiri, taleka kumva zimene azatha kutilankhula sitikumva, malangizo ena aliwonse sitikumva, kuti kodi tikhoza kuchita bwanji kuti tikhale mbali ya anthu pa madandaulo awo. Timamva program osiyanasiyana pa wireless kuti mmene zinthu moyo wa anthu kuyendera pa dziko pano. Ndalankhula wiki yatha, wiki nayo ndatumiza ma videos ena kulankhula kuti mwina president zitho kupezani. Ifa tilibe mwayo kumana ndinu ya president. Anthu anu amachinga, timayesetsa kupempha kutani koma anthu anu amachinga. Endi timafunitsitsa tidalankhula ndinu ya president maso ndi maso. Ngakhale kuti anthu ambiri alankhula nanu including Park kukunikirani mmene muyenera kuyendetsera dziko lino. Ine ndimaona ngati mkati mangolondola madandaulo a anthu nkuchita zimenezi. Pali zina zoti zikhoza kuchitika pa nthawi yayitali, koma pali zina zoti zithochitika mwachidule. Mwaona ma demonstrations alero amavenda amulilongwe kunsika watsoka. Zimene zijangati simukudziwa zikupatseni uthenga ukulu kwambiri. Tikunena kuti zinthu izi zikudula tsiku lilonse zakudya chani zimene zisibwino. Tapangani njira yoti zithe. Anduna Sosteni Gwengwe walephera. Moti Sosteni Gwengwe angalephera kuchezani mavenda mu nsika. Angalephera pita kumajengo koma anawo kucheza nawo. Mmene nzake mumba akuchitira. Mmene Maiko Usa akuchitira as a vice president of this country. A president ndekelera muchitawo. Sutithandiza. DPP azanwa ndi system panopa akutcherani kulikonseko ndi system. It's a system. Akupezererani, akuonererani kuti simupanga act zinthu msanga simuta ndi azana akulolerani muli monsemo. Ma demonstrations amenachi pala azanu a DPP. Mwaona ku parliament kuja Suleiman. Kuti anali pamene pacha. Anthu a DPP amasupportera zimenezi. Ayenda nawo. Apanga funding ma demonstrations amenachi. Atadziwa nena kuti ma demonstrations yana adalephereka. Chifukwa chonena kuti amatanya mara amulilongwe amene anyamula zikwanje ni mavenda akuteteza msika wawo, akuteteza town yawo kuti anthu asapere katundu. Izi zachitika lero zinthu uthenga. A president mudali ku opposition. Kodi kumakukomerani? Mufuna chipani ichi ndithu chibwerereso ku opposition? Anthu akangosiya kuva mudziwe kuti kugwa kwa ufumu kuli pafupi. Ndimafuna nene choncha president ngati izi simumaonerera ngati mumamva izizi. Ineyo ndikulankhula ndinu ifani timango kupweteka mutipha mbipi kumudzi kuno. Chipani cha Malawi Congress Party chili ndi anthu ambiri ochitsatira koma panopa anthu akudandaula ife chakukwera kwa mitengo kwa zinthu maka zakudya za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Nduna zanu zikugwira ntchito yanji? Ma advisor anu akugwira ntchito yanji? Nduna zanu ma advisor anu akoze kukugwetsana president ngati simukudziwa. It's a system. Adzachoka ati ife ndi MCP achikhalire ku midzi kuno timachikonda chipani cha tabadwira amenemo koma nduna zanu zomwe ziboma lanu likadzagwa zidzakuthawana zidzapita kumene kuli bomako. Ngati simukudziwa lerolo. Ife mufuna usunga munthu amene sadzavota yekha, ovota tili kuno kumudzi. Mukani kusuntha nduna, mudalengeza kwa amalembo kuti muchotsa nduna asagwira ntchito, koma lero zikukanikani kuchotsa nduna, zitakuna mizani, mkupanga report la sona, musonamu ku parliament pano pakwavuta anthu anali pa ntchito kuti akutetezeni, kuti aonetsetse kuti president sadaname, zinthu zinazona, koma sangakoze zinthu zina mulibe. Kumene kulibeko nduna imene yakhudzira mungapande kuonetsera Amalawi kuti ino ndinu okhumudwa ndi zimenezo adakuna mizani, mwachita manyazi pa gulu anthu mkuzilankhula zimenezo. Alaishuwa president. Tikamalankhula chonchi muzita anthu oyipa. Tikamalankhula chonchi anthu satikonda. Ife ngati madai hadayi musipi zuti wawa. Lady na valayi uyu. Zuti wawa zimenezi. Situfuna sokha ku opposition. Anthu anu afuna ku opposition. Alaishuwa. DPP yakupanga ni system pena palipos. Ili pena palipos panopa. Mungamonelere Chisale nkumati napereka chitetezo kwa Tamia Chisale. Polisi ili kuti. Boma lolamula lili momwemo, chipani cholamula chili momwemo. Ali kuti. Alaishuwa Chisale azilida mdziko muno. Muonelera. Umangophedwa anthu a MCP kumselema pampano taphedwa. Kundilande tidaphedwa. Kankutholoka mkuti kuja kuphalombe. Tidaphedwa. Koma tulamula ndife, koma tuphedwa, koma tulamula ndife. Tumenyedwa,
tuthamangitsiro koma tulamula ndife. Akuluakulu mukhale serious zotipweteka zimenezi. Kodi simukhako ni msonkhano wa nduna nkumakambirana kuti zinthu ziyenda bwanji? Kodi simukhako ni misonkhano ngati executive yachipani nkumakambirana kuti zinthu ziyenda nangati tani kuti tikhoza nthawi ino yesi bwana nthawi ino yandekelera president nthawi ino. Koma anthu mutipweteka mutiphane mabibi mutipweteka tasinthana zimene mutipweteka. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.